Jeremia bung 43. Aigupta ah Jeremia tonpihin a om. Huan hichi ahong hi a, Jerusalem mipi tengteng kianga Toupa a Pathian uh thu tengteng, Toupa Pathianin a gen dinga a sawlna thu, huai thu tengteng a gen khitin Hosia tapa Azaria leh Kariah tapa Johanan leh mi kiphasak tengtengin Jeremia a houpih ua, a kiangah, Zuau gen na hih hi, Toupa ka Pathian un Aigupta gama teng dingin na pai ding uh ahi kei, chi a gen dingin nang a hon sawl sam a, Kaldaite khut ah matsak a ka om ua hon thah theihna ding un leh Babulon sal dia hon pi theihna dingin Neria tapa Baruk in kou hon sual dinga hon sawl ahi zouve, a chi uhi. Huchiin Kariah tapa Johanan leh sepaih pawl heutu tengteng leh mipi tengtengin Juda gama teng dingin Toupa aw a mang kei uh. Huchiin Kariah tapa Johanan leh sepaih pawl heutu tengtengin Juda khosuak sun tengteng Juda gama teng dinga hawlzaka omte, namte uh laka kipan a hong kik, pasalte, numeite, naupangte, kumpipate, tanute leh michih ngakmi heutu Nebuzaradan in Saphan tapa Ahikam tapa Gedalia leh a kianga a nutsiate uh zawlnei Jeremia leh Neria tapa Baruk leng a pi khawm vek zota uhi. Huchiin Aigupta gam a tungta ua, Toupa aw a mang kei ua, huchiin Taphenhas khua ngei a tung uhi. Taphenhas ah Jeremia i kiangah Toupa thu a hong tung a, Suang lianpi la inla, Taphanhes a Pharaoh inlutna chin a tek leilep zutna ah Juda mite mitmuh ngeiin phutin a kiang uah, Sepaihte Toupa Israel Pathianin hichiin a chi, Ngai un, ka nasempa Babulon kumpipa Nebukadnezzar ka thukhak dinga, aman hiai ka suangpi phum guk tungah a laltutphah a tung ding, aman a tung uah a kumpi puanin a kai ding hi. Huan a hong dinga, Aigupta gam a hong gawt dinga, sihna a si ding, sihna ah saltang dingte, saltanna ah namsau thuak dingte, namsau ah Aigupta mipi Pathian inte ah meikuangte a khah dinga, a kang ding, sal in a pi dinga, belam chingmi in puan a silh bangin Aigupta gam a silh ding, huai akipanin galmuangin a pawt ding. Aigupta gama Beth-shemesh khuam zek nei sang pipite a chimsak dinga, Aigupta Pathian inte meiin a hal ding, a chi, chiin a chi hi.